Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Stephen at taga Baguio City, nga iti agdamakat agna na eden ijay Cavite. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out ka ni mother ko Priscilla Cacho ti California, USA. Kabsat ko ani Wilma Joy, Larry Cacho ti Ireland, Ruben Marites kan Margie ti Spain, from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Maalana untalan family dito'y San Maximo Natividad, Pangasinan, from Rizalin Untalan. Makablaawan ti Rumbawa family, anak ko Ada Nazarene, Angela, Armilay Faith, kan tatay ko Jelly Rumbawa, from Melanie Rumbawa. Shout out kada Christine Joy Agustin, Nicole Aminio, Aloha Joyce Caliba, ken Raiza Borillo. Perez family ti Sitio Dakki Talag Kabagan, ken Kakal family ti Andarayan Delfin Albano, from Jamea Kakal. Costales Lavadia Tandas ken Aban family ti Santo Tomas La Union, from Maria Nanette Aban. Shout out kada Bing Soriano ken Jenaline Rojada. Parents ko Ada Celestino ken Lolita Tabutol iti kaagaman Apari Cagayan. Kakabsat kan anak ko di Tabulari Terona Tarlac, ken advance happy birthday iti kambal nga anak ko, from Imelda Lorenzo. Jean Banis, Nanot Harriet ken Glo Vizcaya di Talwakan, from Joy Banis.
Amin naka-work ko iso da Marjorie, Laarni, Renan, Ate Ana, kan Rans, ditoy Eco Trade Jadi from Daisy ti Jadi. Shout out kadagiti amin agub ubra at taga Marcos, iso da Delmar, Alan, Gian, Jmar, Renz kan ti Foreman Mi, ada Richard kan Joseph from Glyza Q. Diane K kan Carla Jessica Rolyoda. Shout out pa iti KBL Rome Chapter Specialty President ani Bongski Rafanan from Sandy Acosta ti Rome, Italy. Katrabahuak dito'y JVS Bakery Puldot Benitez, especially ni Bosmi Kapitan Julius Ancheta ti Kuling Rojas Isabela from JR Bautista. Advance happy birthday kani ading ko Kayla Lumibaw kan ti kasinsin ko ani Eligio Bulwag from KZ Cordoba. Apok nga ag-birthday ito no June 8 kan anak ko adayang kan Prince Jairel Gutierrez iti Minusikwan, San Quintin, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Shout out kada Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres, ije Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion, ti Kuwait. Concepcion kan Asitura family, Nilin, Macleo, Marcen, kan happy birthday, Nanay Sosima Asitura Concepcion from Angelo Asitura Concepcion. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Stephen. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, ilingad naklatan itinagan nga Stephen. Mangmangaga kon da iti adrama iti radyo, sipud kinaubing ko. Kat maragsakannak, idinasarakak to YouTube channel yo, gaputa saan mutan amang mga ganda ito'y iti radyo. Ita, uray sa dino apaset ti pagilyan ti ayan ko, mangmangaga ko na kanayon dagiti padas ama ipatpatangatang iti Ferds Caballero YouTube channel. Di makalak dita Baguio City manang ngam imalisak dito Cavite, apaman ang nakagradwarak. Gaputa dito'y tinakastrakak iti trabaho. Kat dito'y matan ang nasarakak tinagbalin nga asawak. Iso adituyak matan ang nakabukal iti pamilyak. Dua ti anak mi manang kat plain housewife ti asawak. Takabaalak mo't nga ipaay amin akasapulan da, gaputa na pintas ti posisyon ko, iti kumpanya apag trab-trabahwak. Napanunot ko mat nga ibinglay ti pakasaritaak, barang makaibati ti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, tamapili ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Makabannog talaga tagmalmalong magtrabaho. Apay, ada ka tinapasama ki di opisina yo. Nagaduti na si Kasok. Kasla jak amo no kasano amaramit ko ti amin na trabaho. Nariigat ti posisyon ko iti kumpanya. Amom lakay, masapol nga ipaayam mo't iti oras ti bagim. Saan apuro trabaho? Masapol mo mat ti inana. Amok day takora. Ngam kasano? Nagado ti responsibilidad ko iti trabaho. Kabailam day ta. Nagado ti pampanunutak may papan iti trabaho. Diyak mo na makaturog ak iti nasimbang. Di padasam ti agrelax. Ala, ingka pa'y agina na. Siya kun ti makaamo amang isagana iti pangrabyan tayo kadagiti anak mo. Agyaman akbakat ha? Sapay ko mga ruta makaturog ak na sayaat. Di mo pa'y ngamin pampanunutan ti maipapan iti trabahom. I-relax mo day ta panunot mo. Tinasayaat, kabayatan nga urayan nyo ti maisagana amakan. Mapan ka pa iti silid dagiti anak mo. Ingka makibanding kadakwada. Ne, unyag pa'y sonya kora. Alaman nga rod, may kat-kat ti bannog ko nung makitkitak dagiti anak ta.
Stephen, kumusta dagiti papaasikasokan ka? Okay met boss. Iso na lang tadadagiti lugar anas ka na matutukan. Kasta ka di. Wen boss, panagkunakat day tati makagapo. No apayabi mabati sales tayo ita kwarter. Ano nga ro, tinaskan nga ramidan tayo. Ada ka din plano? Boss, kasapulan tayo ti kanayong nankan baro a diskarte. Tapno pumigsa ti sales tayo. Okay. Make it happen. And keep me updated. Yes, boss. I'll do my best. Ngamne. Kita ta sana mabaybayan dagiti adday ti babaem. Isuda ngamin ti dakkel a katulungam. Sigurado day ta, boss. Very good. Kita na ti masapol mo tapno agbaligi ti planom. Kasapulak ti support tayo, boss. Kang runaan na, budget. Awan parikote ti dayta. Basta siguraduam nga agkore ti planom. Aramidok ti amin nakabalak, boss. Jacket ti mabainan kada kayo. Very good. Keep me posted, Stephen. Daddy, nagaduti inaramid mi ita ije school. Talaga? Anyang iti inaramid nyo? Daddy, nag-art class kami. Nagmayat. Anya mo tinaramid yo iti art class yo. In drawing mi dagiti paborito mi a lugar, mami. Kan, dagiti paborito mi nga ayop, mami. Wow, nagmayaten. Mabalin ka di ang makita dagiti drawing yo, anak? Sure, Daddy. Madamdama, ipakita min to kada kayo ka ni Mami. Ay na, excited ako na makakita. Sigurado ang napintas dagiti drawings yo. Ala, mangan kayo nga ruden. Sigurado ang mabisin kayon. Mami. Daddy, kaano mapan ka manan ije school mi? Wan nga paiso, Daddy. Nagado ngamin dagiti activities mi. Anila ang mami ti mapmapan. Ngamin, busy ka kanay ti trabaho. Sana abali anak ko. Takanayo nakmat a present ka dagiti activities yo. Saan ka di? Mami. Umapal kami ka dagiti classmates mi. Ngamin, kanayo na present ti daddy kan mami da. Iso nakaragragsak da di school. Wan nga paiso, Mami. Oray syakmat, umapalak ka dagiti classmates ko. Sana bala anak ko. Intun saan na busy ni daddy. Kanayon nakto na mapan ni school yo. Kaano nga dayta, Daddy? Kanayon ka busy? Wan nga rod. Basta tandaanan nyo, apat-patgan na kayo unay ni Daddy yo. Para kada kayo matlaang iso akanayon busy ni Daddy yo iti trabaho na. Husto ni Mami yo anak ko. Hanggang di kagdanag. Aramidan ni Daddy ti amin tapno saan to na kanayon busy. Kat kanayon nakto mo na makapan ni school yo. Ha? Agpaiso, Daddy? Excited ako na kanayon da kayo to na makita di school, Daddy. No dati activities mi. Promise ni Daddy dahita kada kayo anak ko. Basta agadal kayo, anaimbag. Cora, jak makaturog. Agkakanati mapampanunot ko. Anyamin ayati pampanunutam. Pampanunutak no kasano ang mabalansik ti oras ko kada kayo. Kaniti trabaho. Maawatak no anya ti kayat mo asawan. Gapo ka di dayta ka dagiti nasao itay dagiti anak ta. Jakilibak. Sa balitan ti panawan. Adun dagiti pagtang sana mapakpakadaan. Kasalangan ti naglabo sa pandemic. Ado ti sana mangipagarup ang mapasamak ti kasjay. Lakay. Kat tinasakit.
Ado dagiti kamang ti pamilya akilat-latan na pimusay. Gapoy ti dadya akarkar na sakit. Gapoy ti napasamak a lockdown. Ado ti nariing iti kinapudno. Nga awan ti baknang. Awan ti marigrigat. Agpapada amin a tao iti daydakan ito. Anya ti kayat mo asawan, Stephen? Tay kunada nga roden. Tunggal makariing tayo iti bigat. Agyaman tayo iti Diyos. Kat aramiden tayo dagiti nasken nga aramiden tayo. Tadi tayo amo na niya ti mapasamak kadagiti masungad nga aldaw. Sana kinabaknang wano kwarta lang ti mang paragsak iti tao. No di kat ti panang ipakita iti panang ipatag kadagiti patpat ganiti biyag. Isa kayat kayo nga ipaayan iti oras. Saan lang nga puro trabaho tininto narek. Ti napatag. Anda nakalasi na mausar kadagiti masungad nga aldaw. No kasta ti kayat mo, masapol nga rin ngagpanunot ka iti wagas, tapno maipaayam iti umno nga oras ti pamilyam, nang runa dagiti anak mo. Talaga kasta ti kayat ko ang mapasamak. Gampang panunutok no kasano. Nagado ti responsibilidad ko iti kumpanya. Amom lakay, sobra-sobra ti mabirbiru kam para kada kami. Ngam ti sukat na kat ti kinaadumot ti responsibilidad mo iti trabahom. Iso maawanan ka iti oras para iti pamilyam. Dahita nga rod kat. Iso pang panunutag tagkisa iti oras ti trabaho ko. Kasano ang mapasamak dayta? Ti ultimo remedyo. Agpadimautak iti kumpanya. Tapno maksayan ti responsibilidad ko iti trabaho ko. Adakan ka no dayta ti amo masolusyon iti kayat mo ang mapasamak. Suportaran ka, anyaman ti kayat mo nga aramidan, Stephen. Dakkel ti sweldok iti kumpanya pagpapaayak man ng Emmy. Ngam ti kasukat na ket ti kaawan oras kon para iti pamilyak. Nabayag a pinampanunot ko dayta abanag. Nang runa idi napasamak ti pandemya. Dumakdakkel metten dagiti anak mi. Isu a masapul a maipaayak idan iti quality time ako nada. Mano atawan met nga daaklaeng iti uneg ti opisina. Makumikom iti trabaho, kan awan oras ko para iti pamilyak. Amu tayo matno kasano kapatag ti oras akaduam ti pamilyam. Kat bayat apang panunutag ti solusyon iti kayat ko ang mapasamak. Inaramid ko ti amin, tapno naragsak dagiti anak ko, tunggal agkikita kami, iti balay mi. Good morning anak ko. Onya, ready kayo na mapanidya school? Yes, Daddy. Ready kaming kanyading ko. When, Daddy? Di yung lipatan dagiti balon nyo na isagana kon. Yes, Mami. When gayam, Daddy. Inton madamdama. Ag-show and tell kami di school. Agpaiso anak? Anyang iti ipakitam? Di barotoy ka ngayintad mo kanyak, Daddy. Wow! Excited ako na makangigiti story, anak. Daddy, adagayang project may ti science. Mabalin na ka di tulungan inton madamdama? Sige anak, tulungan ka inton madamdama. Inton malpas ti work ni Daddy, ha? Sige nga Rod, intay manganan. Mangan kayo iti ado, tapno at the energy yu di school. Kan uray si kamat Stephen, masapol nga agar mo sarka.
Mami, Daddy, mabalin ka din agbakasyon tayo mat? Wan ngagpaiso, mapantayo ko mamot iti beach, Daddy. Mami. Talaga kaya ito tagbakasyon, anak ko? Wan, Daddy, tapno makarelax ka mat. Kan, makapagbanding tayo. Wan nga rod. Mayat sa dayta nga idea yung agkabsat Masapul tayo mati break. Kakaiso na bakasyon nyo iti school. Malangarod. Planuan tayo ti bakasyon tayo. Ang masapul nga agpakadaak pa iti boss ko, ha? Yehey! Excited kami, Daddy. Thank you, Daddy. Awalan nyaman na anak ko. Kasapulan mo't ni Daddy tagi na naman ipod iti work. Ay na, maragsakan nakiti dayta plano yung aga ama. Ngam kaano nga yung agbakasyon tayo? Cora, masapul ang makapagpakadaak pa ni boss. Ngam di kay agdanag. Sigurado ang makabakasyon tayo. Makapagbanding tayo asang kapamilya. Agyaman ak Stephen. Nabayagmat nga minan aditay nakabakasyon asang kapamilya. Excuse me, boss. Mabalin kayo kada kasarita? Sure, Stephen. Boss, agfile ako may ti makalawa sa bakasyon ko. Tapno makadinak mo ti pamilyak. Makalawas? Nagatidugan, Stephen. Kan masiguradom ka di awan room swap pare ko ti agdama proyekto? Yes, boss. Nabilin ko na naimbag ti team ko. Kasta ka di? Well, alaman laangin. Patgaktikid daw mo, tama nga no stressed ka matuna yan. Oh, thank you, boss. Talaga na patag kanyak dahito abakasyon na kadwak ti pamilyak. Well, family time is important, Stephen. It helps you stay balanced. Puno dahito, boss. Amok kami nakasapulan dak dagiti anak ko. Mawatag. My family time has always kept me grounded. It's crucial. But I know you'll come back refreshed and with a better perspective. It's good both for you and the company. Puno dayta, boss. I think this break will help me be more effective at work too. Absolutely. When you're happy at home, it reflects in your work. Agyaman na kitipan nakaawat yung boss. Talagaan na patig dahito para kanya kaniti pamilyak. Of course, we'll need to remember why we work so hard. Family is a big part of that. Puno, boss. Isudat inspirasyon ko. Kahit ka masigurado nga adaki ti denada kadagiti napapateg agundaway. Well, enjoy your time off. Make lots of good memories, Stephen. Cora, ituloy kong tinapanunot ko a solusyon. Tapno may paayan kayo tinananay nga oras kadagiti anak ta. Anya ngay day talakay. Agkisaya kiti oras ti trabaho. Tapno dado ti oras ko para kada kayo. Agpaiso? Sigurado kayo ti day ta? Wen. Nagado nga minin tinaliwayak nga importante apagteng akadwa kayo. Maawatak. Ngam kasanon ti trabaho. Ag-step down na kiti posisyon ko. Dawati ka mabalin. Ag part-time maklaangan iti kumpanya. Saan ka nga tamay kaway iti kasta nga aramidam? Saan mat siguro? Basta tinapatag at ado ti oras ko kada kayo. Kanagpanunot tamot lang iti negosyo. Di na unay lamutan ti oras ta. Diyan enjoy ta lang arudan at dapay pamaster kanta. Sige, nuday ta ti kayat mo. Kaya't kung amin na mabantayan di pa nagdakkel dagiti anak ta, Cora.
Agyaman na kiti panagsakripisyon para iti pamilyata, Stephen. Amok akabailan ta daytoy. Husto ka. Basta agtinulong ta. Patpatken kayo unay a pamilyak. Idinagkid daw iti bakasyon dagiti anak ko manang Emmy. Diakon nagkadkad pay. Tanapanunot ko nga oportunidad daytoy tapno makapagbanding kami asang kapamilya. Adimi na aramid iti nabayag a panawen. Gapo iti pannakakumikom ko iti trabaho. Nasingpet ti boss ko manang kat pinalubusan nakmat. Kat gapo iti daydi a bakasyon. Nakarkaron a napanunot ko asaan laeng at trabaho kan kwarta tinapateg no di kat ti pamilya kan dagiti napateg a tao iti biag tayo. Inkonsiderak nga rod ti desisyon ko nga ag part-time laengan iti kumpanya a pagtrabahwak. Awan umasping iti nakita ka kinaragsak ti pamilyak iti daydi a panagbakasyon mi manang Emmy. Kat agingga iti nakaawid kamin iti pagtaengan mi saan a mabubos ti panagyaman dagiti anak ko. Agyaman kami ti bakasyon, Daddy. Nakaragragsak kami unay. Wan, Daddy, nagmayat ti ag-beach. Naragragsak anak ko. Nakapagbabanding tayo. Nagragsak ti banding tayo. Masapol a maulit to mananday jay. Ay katuan na, Cora. Kahit ko pa itagplano iti adu a bakasyon tayo. Wow! No kasta, mabalin tayo pa itagsubli tinapanan tayo, Daddy. Of course, anak. Basta planuan tayo anaimbag. Thank you, Daddy. Ti importante, naragsak tayo asang kapamilya. Kat da ito iti ikarik kada kayo. Kanayon ton ang mapasamak ti kastoy. Ti kanayon na pa nagbakasyon tayo kadag iti lugar akayat tiyo apapanan, anak ko. Cora, anya nga tanong mga ipatakdar ta iti mini grocery iti bakante asular di tasango ti balay. Kasanon ti trabaho? Kasi iti nakunak idin. Kasaritak ti boss ko, tapno ag part-time maklangan iti trabaho. Iti kasta, matulungan ka iti ipatakdar ta a negosyo. Ah, Stephen. Kati pagsayatan ti napanunot ko a negosyo, mabalin talat ta nga isara no at papanan tayo. Hangam na dati maala tayo at tao ang pagtalkan ang maibati iti pwesto. O di nasaysayat manen. Umanugot nga tati boss mo iti pampanunutam. Panag ko nakit umanugot dayjay. Nabayagan na nagkadkadwa kami. Kat amuna no kasano ti panagtrabaho. Kan ibagakan ko na saan nga agdanag. Takas iti sigod, alalayak lat tati team ko. Diyak ida baybayan. Maragsakan talaga nga impursigim ti planom para kada kami kadagiti anak ta. Saan ta ngaminan nga umububing, Cora? Kasapulan nga ipaita amin kadagiti anak ta. Nangruna ti oras ang makadin nata ida. Ta inton dumtang ti panawon ang nakaturpos dan. Inton addadan iti husto nga edad. Mangbukol dan to iti bukod da abiyag. Kaya't sigurado aduduatan to matlaangan nga agbati. Nang rugita adudwata laeng, aglepas ta adudwata matlaeng, Cora.
Mabalin kayo kadi ang makasarita may papaniti na patagabanag? Sure, Stephen. Ano data? Kidawak ko mga step down na klangan, boss. Ha? Numabalin, ikan na klangan iti part-time position iti kumpanya. Ne, sigurado ka iti data? Uwan, boss. Kasapula kami ti adado nga oras ko para iti pamilyak. Kasta ka di. Dakil di pagbaliwan data, Stephen. Amok dita, boss. Ti pamilyak ti prioridad ko ita. Sige. Suportarak ti desisyon mo. Nga masapul ang nakasagana ka iti dakil a pagbaliwan ti biyag mo. Uwan, boss. Ado tinaitulong mo iti kumpanya. Kat maladingita na kiti daytoy ang nagbalin na desisyon mo. Maawatan kayo, boss. Masapul nga pangpangro na kita ti pamilyak. Maawatan ka mat, Stephen. Kat dayawan ka iti kasta a desisyon mo. Sapay la kuma, tagbalin lataan ang nayas ti amin. Cora, nakasarita kon di boss ko. Kaya't pinalubusan na kon. Idi kinidaw ko kunkwana. Amaksayanin ti trabaho ko ti kumpanya. Nasingpot talaga ti boss mo, Lakay. Family-oriented mo't lang amin ni boss. Isa naawatan na, no apayakas siya tinagbali na desisyon ko. Saan ka nga tama ikawa? Siyempre, pinanawam ti sigod a posisyon mo. Kaya ta sa unday ta, bumaba mo ti income mo. Okay lang, bakit? Umanay mo't para kada tayo ti matgadak. Kan, adanto mo't tin plan-plan wunta negosyo saan ka di? Sa bagay, husto ka. Sa anak to na makumikom una iti trabaho ko ra. Adanto nan anay nga oras ko para kada kayo kada gitubing. Talaga napatag kami kan kapamilyam. Da kami ti priority. Rombang laeng. Napadas kon ti mano atawan ang nakafocus sa kanayon iti trabaho. Di makil dagiti anak ta, ajak na pupuutan. Gapoy ti ayat ko ang maipaay amin na kasapulan nyo. Ngam, ti kang runana rumbang anay paay ko. Kat, jak na ipaay. Tinananay nga oras para kada kayo pamilyak. Ngam ikarikora. Manipod ita. Ikagumaan ta nga ipaayan itinananay nga oras dagiti anak ta. Aging ga iti maisina dan tumutten kadata. Gaputamang bukol dan tumutten. Iti kabukbukudan da a pamilya. Inaramid ko nga rod ti rumbang manang Emmy. Nag-request ak nga ag-part-time maklaangan iti kumpanya pagpapaayak. Tinagisayang ti kaadwan kadagiti katrabahwak ti inaramid ko apanangibat iti posisyon ko. Ngam ti kang runaan na pinanunot ko kat ti maipaay ko a quality time para iti pamilyak. Adamot tanan anay nga urnong mekanikora nga asawak. Ngam ingka gumaan milatta tinangibangon iti basit a negosyo a makatulong para iti inaldaw a kasapulan mi. Itamanang makunak a kontento akon iti panagbiag mi. Nang runak at makitkitak ti kinaragsak ti pamilyak iti inaldaw a panagdadan nami. Tay kunada nga rudan, napatag amin nga oras ken kanito para iti pamilya. Tasaanan a maisubli pa iti oras ken aldaw a mapaluspusan.
Sapay kumata nakaibati iti adal kan inspirasyon ti pakasaritaak manang. Agyaman ak unay iti panangidrama yo. To'y pagayam mo, Stephen. Stephen, pagayam ko, talaga makaitad inspirasyon to'y pakasaritaam. Katnam na maak nga adu ti nakaamiris, apaman anang ngaganda ti pakabuklan ti pakasaritaam. Pudno anapatag ti trabaho ken kinabaknang, ngam napatagmat a maipaayan iti oras ken panawen ti pamilya. Aramidan tayo daytoy aginggat adapay gundaway, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Sapay kumata agnanayon ti kinaragsak ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Rintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng waris kadagiti tugon iti danal tibiyag.